Takut, eka kakarung at cukup sipingmu signalmu eka tatakut eka kakarung at cukup sipingmu signalmu yarab takamakinku asmumu emitiku unsela magpatibong eka numanot masiro ako'y kinumo at siping mo eka tatakot eka kakarung at cukup siping mo signalmu eka tatakut eka kakarung at cukup siping mo signalmu sikan man intuning aking eka manabuking bangin manaragul maning alon eka lumug malumog ako'y kinumo at cukup siping mo eka tatakut eka kakarung at cukup siping mo signalmu eka tatakut eka kakarung at cukup siping mo signalmu dalam mapanganib eka malilit ni baik lakwan na kamaning sabla eka lungkot akong bara ako'y kinumo at cukup siping mo eka tatakut eka kakarung at cukup siping mo signalmu
Ikatatakot, ikakakarong at sipin mo, signan mo. Ikatatakot, ikakakarong at sipin mo, signan mo. Yarap na kamating ko, asmo emitiko, unsera magpatibong, ekanumangot masiro, ako'y kinumo at sipin mo. Mapilang kapabaluan king pamamukulat ng pisambang maragol. Eye kakalingwan ng pamanyulud face mask pachelul walong munta pisamba. Magdala kong sariling payong nung sakaling muran o mapali kabang manenaya king pila palug pisamba. Mayap nung magdala ka ring sariling alcohol o sanitizer. Bayo ka lungup isamban, dumalan kang body temperature check. Eye kakalingwang kwanan inke kayong contact tracing form. Tukyan may asher kilog, bangit turunan ng nuka rin kamalyaring lukluk. Magdala kang sariling panyulat para king pamamilap ng kaya kang contact tracing form. Mapilan mong parishioners ring malyaring lungub pisamban. Tukyan taya ang physical distancing kilog at kilwal pisamban. Panayon tala ding ashers para duangan ding kekatamong ngayon. Alapang holding hands kabang pangadyan in ibpami. Antimurin king pamamya kapayapan. Iyatsyat la ding adwang gamat o palad para king pamananggap hostya. Ela pa mo malyaring uman, apisan, o talnanding anggang malayamahit king pisangban. Kaibat ni Misa, kakalingwan ni balik din kaya kayong contact tracing form.
awit na mo. Talakad damo po para king orasyon. Mangandyan tayo ing orasyon, kilagyoning itpa, amponing anak, amponing banal Espiritu. Amen. Ing anghel ning Ginoo pabalwane ing Birhen Maria, At kinagliya lalangning banal na Espiritu. Bapo Maria mipno ka king grasya, ing ganang Diyos at tsukeka, nuwan ka karing sablang babay, at nuwan niya panamaning bunga ning atyan mo, Jesus. Santa Maria, ang indulin Diyos, ipanalangin mo kay makasalanan, ngayon at king oras ng kamatayan mi, iyanasa. Ani ko alipaning Ginoo, Malyari kabud ka na ako, anting kingkas mong amano. Bapo Maria mipno ka king grasya, ing ganang Diyos at tsukeka, nuwan ka karing sablang babay, at nuwan niya panamaning bunga ning atyan mo, Jesus. Santa Maria, ang indulin Diyos, ipanalangin mo kay makasalanan, ngayon at king oras ng kamatayan mi, iyanasa. Ing divino verbo, may katawan niyang tao. At may kisawt ya kay katam. Bapo Maria mipno ka king grasya, ing ganang Diyos at tsukeka, nuwan ka karing sablang babay, at nuwan niya panamaning bunga ning atyan mo, Jesus. Santa Maria, ang indulin Diyos, ipanalangin mo kay makasalanan, ngayon at king oras ng kamatayan mi, iyanasa. Ipanalangin mo kami, O Santang Induning Diyos. Baming apang ay tuliran, nabang nanipengako ng Iso Kristong ginuta mo, iyanasa. Manalangin tamo. Tapukaran mo sa akong grasya, ginuming Diyos, king kaladwami. Arampat king pamamalita ng anghel, akilala mi ing pamikatawa ng taong Yesu Kristo, anak mo. Uli na naman ning pamaylasan at kamatayan king krus. Apakyabutan mi naman sana ing ligaya ning pangasubli ng bebye. Alang-alang sa po iti, king ginumi mo rin Yesu Kristo. Amen. Ligaya king igpa, at king anak, at king banal na Espiritu. Antimoy sa jarang ligaya, iba't king kamumulan, ngayon at mangdaman king alananga, iyanasa. Ligaya king igpa, at king anak, at king banal na Espiritu. Antimoy sa jarang ligaya, iba't king kamumulan, ngayon at manggaman king alananga, iyanasa. Ligaya king igpa, at king anak, at king banal na Espiritu. Antimoy sa jarang ligaya, iba't king kamumulan, ngayon at manggaman king alananga, iyanasa. Kilagyoning igpa, amponing anak, amponing banal na Espiritu. Iyanasa. Bilang balayan na may tipon para kaniting kapag masusyan, pakisabi mi po, pakisiguraduan na isulat karing kaya katamong contact tracing forms, ing kumpleto, ampon updated a detalye, ding kaya katamong seat number, pakapaskil la king lalam daring kaya katamong luklukan. Mayap ayabak po kaya kayungan, may tipon tamo po ngeni, batayang samban, puriyan at pasalamatan, ing malugod at mapamakalulong Diyos. Kaniting Santa Misa, pasalamat lapu ding makatuki. Para king kapasalamatan ng William Yao, the family of the late Felicidad Manansala, Froilan and Cheryl Manuel, Holy Face Crusaders Angeles Chapter, Annalyn Flores and Flores, Felisa Flores, Caroline Canlas and family, Mendoza family, Roque family, Pangan family, Oronan family, Mr. and Mrs. Nilo Makabodbod. Para king physical ang pong spiritual pamipasalamat ng Uncle Pete Nepomuceno, Monsignor Francisco Lansang. Para king kapaldanan pamikakatawan
ampong espiritual ng Carlos Galvan. Para king kayadwananda at pamanantabi ng banal na espiritu, lalong-lalo na king pamilya at kaluguran, dari among Noli, among Meg, among Mark, and among Marvin. Miss Maria Teresa A. Laos and family, Vicky Manalili, Jelyn Celso, Gladys and Claire Cochon, Dr. Gemalyn Gueco, Apong Pio, and the mga Auring Between and family, Rodolfo and Vice Governor Liliananay Pineda and family, Governor Dennis and Yoli Pineda and family, Rosel Pineda, Cecilia and Miguel de Castro, Alan and Edna Vitog and family, the Holy Angel University community, together with their administrators, faculty, non-teaching personnel and students, Grace Santa Ana, Joel Santa Ana, Juan Jose Santa Ana, Gerald and Catherine Dungo and family, Mr. and Miss Brian De Mata, Jeremiah Pangalangan, Flor Lacson. Para king malagwad ang kapaldanan ti Father Elmer Simbulan, Monsignor Rustico Cuevas, Senior Agnes Goyena OCD, Cel Timbol, Herminia Reyes, Esther Kayanan, Reynaldo Kayanan, Dusty Dane Kayanan. Ganakantala naman ding kaluguran tamong mayang nabi, lalong-lalo na di Monsignor Eugenio Mercado Jr., Monsignor Andres Serrano, Monsignor Odon Santos, Father Venancio Samson, Father Jesus Mariano, Father Leobardo Montoya, Father Lorenzo Sarmiento, Monsignor Cosme Between, Monsignor Andres Between, Jose Joaquina Between, Francisco de Choco, Natividad de Choco, Josefina Tolentino, Antonio Dizon, Lourdes Dizon, Levi Laos, Engineer Jun Tiatco, Alfredo Chau, Chua Tang Eng, Yao Bonkeng, Edward Yao, Santiago Thay, Antonia Reyes, Maximo Chau, Simeona, Cecilia, Lolita, Abraham Tayag, Sonyo Umandal, Agustina Quiazon, Juanito Belicario, Fernando Barameda, Redentor Magat, Teresita Wilkerson, Eloy Antonio, Benaventura Cruz, Misael Presas, Sherilyn Paras Antonio, Pasencia de los Reyes, Chito Reyes, Reynaldo Reyes, Rodrigo Sibal, Teresita Camaya, Teresita Punzalan, Fernanda Camaya, Jose Camilo J. del Rosario, Soledad Mangune, Noli Mangune, Dolores Mangune, Marvin Gadja, Nieves Pabalan, Victoria Uy Choco, Luis Pabalan, Josefa de Guzman, Antonio So, Roque So, Rosario and Herminio So, Mapun, Ong Hun, So Chiyuk, Yuchin, Vince Martin Ramos, Fernando Soledad, Florencia Soledad, Rodrigo Wong Gonzales II, Alfonso Wong, Emilia and Santiago Gonzales, Attorney Ricardo Bermudo, Amando Nicdao, Estrella Nicdao, Juan Manalo, Leonardo Manalo, Efren Jerico, Armingol Jerico, Faustina Jerico, Erwin Jerico, Eduardo Tapang, Ofelia Sunga, Megaliano Amantillo Jr., Megaliano Amantillo Sr., Babida Amantillo, Conrado and Estrella, Edgardo Hermelo Efren Sr., Elizabeth and Bienvenido, Chodorico Quiroz, Estanislao and Gregoria Gonzales, Peter Gonzales, Ireneo Santos, Consuelo Santos, Ernesto Santos, Francisco Natividad, Alejandro Natividad, Generosa Natividad, Jose San Buenaventura, Tobias Oronad, Lodi Pineda, Ilumina Tunggol, Fermin Tugab, Lunida Tugab, Gloria Tugab, Rafael Tugab, Tino Puno, Roberto Garcia, John Joseph Balahadja, Roberto Salta, Almario Salta, Magdalena Yap Salta, Angelina Bundok, Richard Bundok, Jose Serrano, Neil Masbang, Victoriano Masbang Jr., Bienvenido Rodriguez, Arturo Tanudra, Felisa Tanudra, Lourdes Tanudra,
Josephine Acosta, Juana Tanudra, Teodorico Tanudra, Angelina Quiazon, Fatima de Mapilis, Iluminada de Mapilis, Angelito de Mapilis, Carmelo Tarzan Lazatin, Luis Gabriel Narciso, Marian Nang, Roberta de Guzman, Pedro de Guzman, Felipe Tan, Primitiva Tan, Angelito Tan, Pablo Espiritu, Lucia Espiritu, Juanita Espiritu, pangaditala ding sablang kaladwa, lalong-lalo na ring mangailangan king pakalulu ning Ginoo. Sumibog na para pandangan, O Ginoo, Diyos mio, Emmanuel. Damititipon lalingan waat mo, karing busag at sukungan aning Ginoo. Mantabi ka sa Ginoong Yesu Kristo, titimok sa'yo king Paskwa, ikim isusulong itong gawan, O Ginoo, Diyos mio, Emmanuel. Katang mititipon lalingan waat mo, karing busag at sukungan aning Ginoo. Mantabi ka sa Ginoong Yesu Kristo, kaming pupuri king banal mulagyo, utang daralit hindi ka lumunod, O Ginoo, Diyos mio, Emmanuel. Kilagyan ni Pang paning anak, ang paning banal Espiritu, Amen. ing grasya ning ginutang Yesu Kristo, ing lugod ning Dios, at ing sala ning banal Espiritu, manatili kakayungan. At kaya ka antimurin, Pakamalong kong kapatid, nginingaldo iti 18 Ordinary Sunday, mayaw siya muna naman pong St. John Maria Vianney Sunday. Nino po'y St. John Maria Vianney, metong iya pong pari, iya ing patrunda ding eganaganang pari, lalong-lalo na po ring parish priest. At siya po keta ing kayang larawan statwa. St. John Maria Vianney, inya pong lungubyaking seminaryo, ere magbugtanggaban, uling may nayaking pamagaral. Nanong sinabi na ning obispo, basta't atinyang debosyon king Birhen Maria at magrosaryoya, mangadiya at maging banalya, tanggapan niya.
Ini pong era magbuk tanggapan king seminaryo, king lugod na saop na ning Diyos, meging pariya, at iya mo meging pari, meging santuya pa. Iya pa po yung kaya kaming patron. Sasabienda, inyang meging Paris Prisia, karin king Ars, Francia, halos 16 hours papangumpisalya po tirinandan niya mong pamangan king kayang katapatan anting meto nga pari pepatalaga diyang eskwela para karing pakakalulo inanggap yang Medal of Honor inya pongalaning pera pemisaline at penyaot na itang kayang ayabli meteya po king pagal. Pangadi kami po ikaming kayong pari. Itasan nga tularan niya is Saint John Maria Vianney, king kayang katapatan king Diyos, king kayang katapatan king kayang misyon, devotion, commitment, faithfulness to God and to His people. Ban kanita lalo tapang maging karapat dapat magdaon kaniting Santa Misa pasibayo king mipnong kapakumbaban si siyan tamo po yung kakatamong kasalanan manyawad tamong kapatawaran king Diyos. Ginong Jesus, kapag malasakitan ng Diyos, parandam mo kaya kami ing mamatawad mong pakalulu. Ginoo pakalulu. Ginoo pakalulu. Yesu Kristo, tinaping ibat king Diyos, ampatan mo ing sablaming dano. Kristo pakalulu. Kristo pakalulu. Ginong Jesus, kaya panalub ng Diyos, ipayabot mong ada kiming sarili mi keka, Ginoo pakalulu. Ginoo pakalulu. Ing Diyos amayupaing tuto pakaluluwa na katamo, at king patawad na rin kasalanan tamo, idala na kata sa king die alananga. Amen. Gloria in excelsis Deo. Ligaya king Diyos, king ka, katas-katas. Ligaya king Diyos, king ka, katas-katas siya. At pinyato kapayapan, karing taong tiyong kaluguran.
Manalangin tamo. O Diyos, mapaglunos ming itpa, pabustan mi ing anak mong Yesu Kristo, magkalub pamangan karing sablang danupan, king nanuman paralan. Gawan mo keng mapagmalasakit, karing hanggang kaluluna ning panahon mi. Ituro mo keng kilala karing karelang pamangailangan, dumalan kasakitan kambera, makirake king karelang pagsalbat, mitpit karing sugadda, at mampat karing karelang danog. Pagkaluban mo keng sikanan gawa king sablang iti, kapamilataning upaya ning pamangan ning kayang sarili, ababyan ng Jesus kaya kami king balang Eucharistia. Itiyadwan mi keka king kapamilataning ginuming Jesucristong anak mo, ang mabibi at mag-ari kambe mo at ning banal Espiritu, metong muking pangadiyos, manggaman king alanangga. Amen. Pamamasang iba't king libro ning propeta Isaias. Ingino nga na, meko keni ikayong sablang kakao, oy ni ing inumanyo. Meko keni bistat ala kong kwalta, alang kwalta, sali kayong trigo at mangan kayo. Meko keni sali kayong alak at gatas, kayo magastos na naman. Bakit pa'y gastos kayo, king etune makakabsi? Bakit sweldo gagastosan nyo lo, makanyan man, danupan kayo pa. Makiramdam kayo kanako at daptan ing kakong sasabihan, at mayama kayong mangan, king pekamanyamang diling pamangan. Makiramdam kayo ngeni, taong kakong pinili, at lumapit kayo kanako. Lumapit kayo kanako, at mikabiya kayo. Gawa kung kasunduan kaya kayo, ama natiliging kapilanman, at ibiya ko lakya kayo, ring kanwanan, kang David, pengako ko. Ing amano ning Ginoo. Salamat, King Diyos. Ing gamat ning Ginoo, pakanana katamo, pakibata na la, ring sablang kailangan tamo. Inggamat ning Ginoo, pakana nakatamo, pakibata na laring sablang kailangan tamo. Maganakaya at mapaglunos sing Ginoo, banayad yaking pamimwa, at mimuya king lugod na. Mayapya ing loob ing Ginoo karing sabla, ing kayang lunos atyo king sablang dapat na. Inggamat ning Ginoo, pakana nakatamo, pakibata na laring sablang kailangan tamo. Ding sabla makalawet lat manaya kaya, at babya na karela ing pamanganda. King panahon a kailangan da, ing babya na karela, sobra-sobra. Ibabya na karing sabla, ing kailangan da. Inggamat ning Ginoo, pakana nakatamo, pakibata na laring sablang kailangan tamo. Makatuliran niya ing Ginoo, king sablang dapat na, at malam karing sablang dapat na. Malapit niya ing Ginoo, karing sablang tapat mamaus kaya, karing sabla king katatuan, mamaus kaya. Inggamat ning Ginoo, pakana nakatamo, pakibata na laring sablang kailangan tamo. Pamamasang iba't king sulat ng San Pablo
karing tao Roma. Nino mo ingating upayang ikawani nakatamo, king lugod ng Kristo, king kaligaligan man, king kasakitan, king pangalupig, king danop, king kalubasan, king panganib, o king kamatayan. Ala, uling karing sablang bagay reti, karinta mo ganap at agumpe, king kapamilatan ng Kristo, alinugod kaya katamo. Matibe kung kapaniwalan king agyag ning kamatayan o ingbeman, ding angel o ding aluwapang upaya o sikanan, karing banwa, antimurin, ingnano paman, king kasalukuyan, o king paintungol, ing atsubabo, o ing atsulalam, o ing nanuman melalang, e nakatamo kapilanman malyaring ikawani, king lugod ning Diyos, ameyakit kang Kristo Jesus, aginuta mo. Ing amano ning Ginoo. Salamat King Diyos. Emo bukod king tinape mabebiye ing tao, nune king balang amanong manibatan king asbok ning Dios. Ing Ginoo, manatili kaya kayo. At keka antimurin, Pamamasa king mayap a balita, agpangkang San Mateo. ligaya keka o Ginoo. Inyang dimdam ng Jesus iting balita, dikil king kamatayan ng Juan Bautista, sinakayang bangka at mekoya ketang lugal ito. Mintaya king metong at tahimik ka lugal, anong nuya makapagdili-dili. Dapot abalitan daring tao iti, at ibat ka ring mialiwang balen, linakad lang tinuki kaya. Inyang kuldasya king bangka i Jesus, ikit nala ring tutong takal ataw, melun siya karela, at pepakaya panala ring masakit. Inyang mabengina, lepitan dering kayang alagad ngara kaya, mikakailangan ning lugal iti at mabibengi na, palakwan nyo na laring tao, balang munta ka ring lapit-lapit a baryo, ban makasalilang apanganda. E kailangan ing makola nga ng mekibat Jesus, ikayo mismo, di na nyo lang apanganda. Dapat nga rin sinabi kaya,
lima lamong tinape at adwang asan ting daralami, idalayo lakeni nga ng Jesus. Pepaluklukan nala king tikot ding tao, kinwa nala ring limang tinape at adwang asan, tinalangaya banwa at pepasalamat siya king Diyos. Pemiraso nala ring tinape at inutos na karing alagad king pamyerala karing tao. Mengan langan ding sabla at kinabsila. Tinipon dala ring alagad ding mengatagan at mekatipon lang 12 kaing karing pira-pirasong tinape ating 5,000 karing lalaking mengan bukod pa karing babay ampong karing anak. Ing maya pabalita ning kakatamong kaligtasan. Kapurian keka o Kristo. Good morning po kaya kayungan. Maya payabak po kaya kayungan. Ang timurin po deng sisimbangin ng kasalukuyan through live streaming. Maya payabak po kaya kayungan. Takal po salamat kaya kayo. At yan pang maturing panahon. Minta ko pamurin keti. Patune ing Diyos, iya po ing tune tamong pibanjan, ing Diyos, Jesus, iya ing tune tamong perlas, kete king iyatu. At tatandanan niya pa po yung ebanghelyo niyang milabas sa Domingo, inyang akulkul ning pibanjan, ning meto nga talapagobra, pisalinangan ingegana-gana kaya tinana kay pagkanita salina ing gabun at miras ing pibanjan kaya. Makanyan muna naman itang met nga negosyante manintunyang perlas, malagong perlas at inyang ikit na iti pisalinangan ingegana-gana bankanita akwani ing malagong perlas. King bieta mo po ing tune pibanjan, ing tune perlas, yapin ing Diyos. Amen. Paneya pong mumuna ing Diyos. Migit siya king pibanjan, migit siya king biye, migit siya karing pamilya tamo, migit siya king obra tamo, migit siya ing Diyos. Uling ing Diyos po, yung minye king biye tamo, ing Diyos yung minye king pamilya tamo, ing Diyos yung minye king obra tamo, ing Diyos yung minyaking pibanjan. Alata naman Many batangan king Diyos. Bakit neng misan pailal mo tayo ing pibanjan kesa kingapong Ginoo? Nya kasanting na po metong yang paalala kaya katamo. Na ing Diyos dapat pa niyang mumuna. Tayo paigit king nanuman keti king yatu, king pibanjan, king biye, king pamilya, king obra, deng alwa, o bati ka makasimba, kasi po mag-obra kung ara. Ala pong marok king pibanjan po, burina mo ning Diyos, pauna tayo, at lawen nyo po istong inuna tayong Diyos, lalo yung luguran ng pamilyayo, lalo yung luguran ng asawa yu. Lalo yung luguran din ke kayong anak. Luguran din ke kayong obra. Inyay tayo itong ing Diyos minaw siya. Lakwan mo yung pibanjan mo. Lakwan mo yung pamilya mo. Lakwan mo yung obra mo. Uling datang po yung panahon. O tang lakwan taning yato,
alata mo mandalan. May nakit na kong mete makakaulyakin kayang sasaken. May nakit na ko po, may nakit na kong mete makaburulya makakaulyakin kayang pibanjan. Ala po, uling tatanggal to, metong yamu yung importante, yapin in Diyos. Nya nanong ini, at agpande po yung tunay pibanjan, nanong tutuking gawan. Ing Diyos, iya pong minyaking biyeta mo, luguran tayong biye, respetuan tayo ing biye, uling meni batanya king Diyos. Ini pong ebanghelyong binasa ko, may gumpisaya kining balita tungkol king kamatayan ng Juan Bautista, pepapatening aring Herodes, Antipas, kaba pong magberdea, iaring Herodes, Herod Antipas, magberdea, kimbirano po ring military officers, ang po pang government officials, deng dignitaries, inawad ng tinerakya, ining anak ng Herodias, o nangyaring Herodes, dinivorsyo niya po yung asawa na, kaibad na nita, kukuha na nining bayo na, Herodias, kaya niya na yung asawa ng, kaibat, ing buri ng pakyabayan, yapin ng bayo na yapin ni Herodias, o nangya San Juan Bautista po, paneneng aralan, mayap ing kwanan me, anting kang asawa ing bayo mo nga na, o mimo ay Herodias, nyanyang misan, tinerak ing anak na, Herodias si Salome, may giyam laring rening bisita, may nga kuya po iyaring Herodes na ibyena, agyang kapit na king kayang pimanjan. O niyang kutnanin nung nanong burina, Salome, pintala ni Herodias. Kay ba't kitna ni nanong buriyo, ing sinabi ng Herodias, ining bayo ng ing buriho, imbuntok ng Juan Bautista. Kay ba't pepatabtab niya po batal, nyalintoya kining kamatayan ng Juan Bautista. Bakit po diri ng kem punto ini? Kasi mag-birthday eh. Gustong mag-birthday ka, pag-celebran mo yung biye. Inyang megumpi sa ing biye kete king yato. Mi bayitya, gaganakana inyang mi bayitya. Kamang gaganakana yung kayang kebaitan inyang mi bayitya. Papatena naman ni Juan Bautista. The irony of it, ne po, pag-celebran mo yung biye, kay ba't papatemi yung tao? Iningari, nakaluguran ng biye. Papatene yung Juan Bautista, he destroyed life, while Jesus builds life. God loves life. Ano po? Anya pinding tao, lalapit laking kaya katamong Ginoo. Uling kaluguran na ingbiye. Ining ari, nakaluguran ingbiye. Nyapin po pepapatene Juan Bautista. Ing Diyos kaluguran na po yung biyeta mo. Lilingunan yung biyeta mo. He gives life. Niya po? Nyapin po ini. Bakit ke? Nung makananong ding aliwang manungkulan, da kaluguran ing biye. Manaral niya pong masalya sa Juan Bautista, kukorek na ni iyaring Herodes, ining mangorek, ining manaral, maya pabalita, iya pang pepapatena,
At nang misan po makanyan ingalingongo ngining kasalukuyan. At ina na naman pisasabihan ng death penalty. Kabanging Diyos kaluguran ng biye, God protects life. He saves lives. He builds life. Kasi po yung biyeme ni Batangking Diyos, anya ing biye na ning tao sagrado, kaluguran na ning Diyos ing biyetam niya pinanunggawan da ring tao, king ebanghelyo ngeni, tukila kang Jesus. Imbes na tukyan de yaring Herodes, ang makamate, ing tutukyan da, yapining the giver of life, Jesus. At deta pong tatanggap kinging Diyos, yan na karelang tune pibandyan, tune perlas king biye, o tanging Diyos yung sentro ng biye mo, luguran mo, proteksyonan mo, ingatan mo, ing biye ng tao. Inyapin din ng tao kaya ni tutukila king kakatamong Ginoo. Manaral yung ginutamo. So, nano po nga kuha tamong aral kini, o tanging Diyos yan na ing sentro ng biye mo, proteksyonan mo yung biye. Nga po, ingatan mo yung biye. Inyapin po, nanong milyari, king ebanghelyong binasa ko, ikit nung Jesus, ding tao karakalda, kaya po sasabihan na, ding tinuki kaya 5,000 ring lalaki, 5,000 men. Edo pakibilang ding babae po paringanak. Nano pa pong sinabi na kini, meluno siya karela at pepa kaya pa nala rin masakit. Lawin nyo na po. Pepa kaya pa no ring masakit. Babalik na yung karelang biye masanteng. Anyapin King John chapter 10 verse 10 nga na, I came that you may have life, life in all its fullness. Di na tangyeng Diyos pang kanita, di na nakatamong biye. Pepa kaya pa no ring masakit, no po pete ding masakit. No ne pepa kaya pa nala. Kota pong itamo, makasentro ne ing Diyos king biye tamo, tune ing Diyos king biye tamo, luguran tamo ing biye. Inyapin, kabang nung nisundo kaya po yung ebanghelyo, inyang mabibengi na, uli pong manaral Jesus dakalapin tutuki kaya at atilo keng ilang alugal, mabibengi na. Baluyo po ining ebanghelyong binasa ko, yapin po itang peparakalano ring tinapin po paringasan. The multiplication of loaves and fish, 5 tinape, ampopang adwang asan. Dingmengan alalaki, 5,000, pera ring babayan po paring anak. Mabibengi na, ining ebanghelyo ngay ni, at tiyungan po kareng 4 ebanghelista, ni-report dengan, sinulat dengan ini, multiplication of loaves and fish. Bakit po? Uli natin yung koneksyon, king banal ay Eucharistia, king Santa Misa. Niya po? So, 4 ebanghelista, sinulat dengan ini, buri nang sabihan, importante ang importante, uli natin yung koneksyon keng Santa Misa, keng banal ay Eucharistia. Nano pong milyari, nga na kene, mabebengi na. Inyang Jesus, king tawling apunan, bengi na. Ne po? Anyapin nga na kene, inyang mabengi na. Lepitan dering kayang alagad, nga rakayang. May kailangan ing lugal ay di at mabibengi na. Palakwan nyo na ring tao, balang munta ka ring lapit-lapit na baryo, ban makasali lang apangan da.
So may kailangan na lugar mabibengi na po naning ikida ing problema deret dening alagad. Pahulyan nyo na lang. O ini po yung karelang solusyon. Palakwan nyo na lang. Balang makasaling pamanganda. Nanong pekibat ng Yesus. Kailangan ing makula nga ng mekibat Jesus. Kayo mismo, di na nyo lang apanganda. Kaybat, dapat 5 lamang tinapi at adwangasan ding daralami. Kaybat Jesus nga na, dalayo laki ni. So rin pong alagad na ning ginuta mo, balo na yung problema. Makanan mong pakanan dining dakalataw. Naning solusyon da. Mas convenient itang palakwan nyo ring tao. O iting solusyon. They know the problem, but they have a different solution. Yan po. Nanong pegipan ng Yesus, kayo mismo pakan karela. It is a shared responsibility. Ikitsya po ining mumunang pamamasa, may kokeni nga naning Ginoo. May katatlo na sinabi, may kokeni. Makirandam kayo kanako at daptanin kakong sasabihan at mayama kayong mangan king kamanyaman diling pamangan. Makirandam kayo ngeni, taong kakong pinili. Lumapit kayo kanako. Lumapit kayo kanako at mikabiye kayo. Bisa ko pong mikabiye? Opo. Lumapit tamo king Ginoo. Ne po? Lumapit tamo kaya. Dening alagad na. Da pa masyado nga intindihan yung karelang misyon. Danupan na rin yung tao na yung solusyon. Palakwan nyo na lang. Dapat Jesus, kayo pakan karela. His disciples were helpless. They have no resources. Inyapin po yung karelang solusyon, palakwan nyo na lang. Dapat Jesus, kayo mismo, di na nyong apanganda. It is a shared responsibility, ne po? Ing Diyos kapilan man, nakatamo pa mo rin. Makananoy, ni 5 lang tinapin, po pangadwangasan. Pakanan mo ring 5,000 katao. Mula na naman nata pamarsalanan din ng alagad. Kabang 5 lang tinapi, ang po pangadungasan, makanano mo pong pakanan din. At so pala, Jesus. Po tangatintang problema, ilapit tamo kang Jesus. Maraguling problema, malating problema, kailangan po biya sa tamong lumapit kayo. At ituro na nung naning solusyon. Inyay ta, makyabe tamo king solusyon. Tamo mo po mangadi. Tamo mo sasabihin kayo. Nyapin pala sinabi na, ask. Manyawad kayo, mirinan kayo. Kay ba't manintun kayo nga na. Seek, and you shall find. Tamo mo mangadi. Pasaw tamo kayo, opo, pero makakayabi tamo king solusyon. 5 lamang tinapi, ang puangadwangasan, dalayo kini. Nano ping milyari, paluklukan nyo ring tao, linukluk la po ring tao, kay ba't di nalangaya banwa, pepasalamat siya king Diyos, piraso no ring tinapi at binyenong pasibayo ka rin alagad na
kay ba't dening alagad, pemiedala. O ba't sinobrala pa po? 5 tinapin po pangadwangasan, kay ba't dong binyekang Jesus, binalik no karingkay ang alagad, ding alagad pemiedala. O ba't sinobrala pa niyang tipunan dala? In God's hands, in the hands of Jesus, what is little became much. In the hands of Jesus, what is insignificant became significant. In the hands of Jesus, what is inadequate became adequate. Basta't lalapit ka king Diyos, kay ba't saupan na katamo. Binyeda ditak, pero lawin niyo po, sinobra pa. O tanga chuy Jesus, pane so sobra. Balo niyo po, wala na yung madlelangan kulang yung nga pong ginuwi. Nya makanyin niya po, kinwano ring tinape, tinalangayapan mapepasalamat sa king Diyos, pemiraso na lat binyeno ka rin alagad na, o ini po yung sasabihanan ng pare po tang magmisaya. Ini, it is a foreshadowing of the Holy Eucharist. Nung nanong gewa na kanita, makanyad ing gagawan tamo keng misa. Makirandam lang, may kirandam lang kang Jesus. Kay ba't na pong may kirandam, pepa ka na lang. Keng misa, magsalita ay Jesus, makirandam tamo. Kay ba't tamong may kirandam karingkayang amano, o ita, pakanana katamo. Itang milagro kanito, itang milyari kanito, ngayon pong kasalukuyan, malilyari, potang sisimba mo. Inyapin po pasalamatan na kayo. Ing Diyos, burinang sabihan, nakatamo paboren. Kaluguran ng biyeta mo. Niya po, kasanting na po, itamo mong katolikong ating Santa Misa, nung nanong depatan ng Yesus, kanita, gagawa ng ining kasalukuyan, menaralya, kini, mababasahin kayang amano, makipagsalitay kaya katamo. Kay ba't nang makipagsalita, pa ka na nakatamo. Dapot, nung kanita, ordinary bread, ing kayang binye, ngayon kasalukuyan kayang Santa Misa, ing kayang babi, ing kayang sariling katawan at taya. Paraking kaya katamong biye, ing mangan king laman ko at minum king daya ko, at inyang biye alanangga at pasubyan king miye king taulingaldo. Nyadakal po salamat kaya kayo pupuntalan niya yung tune pibandyan. Pupuntalan niya yung tune perlas. Kasanting na po, 5 tinapin po pangadwangasan o ba't sinobrala po? Pilala pong kaing deng sinobra, retang pira-piraso. 12 kaing ing sinobra. Potang yabi ming Diyos king problema, siguradong ating solusyon at peka masanting yang dili ing solusyon. Utang po, bakit sinobrala pa rin tinapi? Puwapansingan sinobra, ako po yung isipan kung yang dakalang tao, ting lalaki 5,000, sinobrala rin tinapi, uling alang memulsa. Dimdam niya po, sinobrala ring tinape, uling alang memulsa. Oras ating mamulsa, pani kukulang. Oras ating mapangurakot, pani kukulang. Nyapin tamo kakunan ng katamo. Itamong katamo, itamong kakatamong pipagalan at pipawasan, yamo po yung kakwanan.
itamong babyenan ng Diyos, oras kinwata mo, ing eke katamo, sigurado pong pane kukulang, inyapin sinobra, laring tinape, uling, ela, memulsa. O tayo po subukan, agyang dalamongan kenireng tinape, potang mamulsa na la, siguradong magkulang. One way of sharing, po, one way of sharing, paralan para makapag-share ka, mo kakwa na ningeke ka. Subali pa kitang mag-share ka, babiye ka mag-share ka, masanting puita. Pero metong pangparalan para makapag-share ka, mo kakwa na ningeke ka. Nya kasanting na po, tinipon nitang lati-lati, pira-piraso, apameda pa karingay luwang tao. Nya pinpo, karing pibale-bale tamo, tamo pasayang na ning pamangan. O, tamo sisira ning pamangan. Neng misan kumalang dakal, kay ba't na nitera managisan, iyugsera mo. Itamong agisan tamo, yain kwanan tamo, bang kanita po, masisira. Tipunan, manyayang. Kempong pibale-bale tamo, ini sinabi ko na kanita, neng misan po, deng aliwa, lalong-lalo na deng anak, lungoblak yung kwarto, sinjan deng sulu, kay bad ng linob, lumwala, danay paddan. Sayang itang magagamit na kuryente. Po, itang asisave tamo, iya po yung gamitan na rin anak yun, di nga po yun, tutuki the next generation. Ken mo pong danom, potang mag-toothbrush la, mani mula, karakaling danom, kabang mag-toothbrush la, ing faucet, lulwaling danom. Datang po yung panahon, magisan ing danom, mamroblema tamo, ken kuryente, ken danom. Nya ngeni, nung nano nga sa save tamo, iya po yung gamitan da, the next generation. Tipunan ing sobra. Kaibat na po nita, nano pa yung milyari, kinap sila, masayala. Wata pong mabsilangan, alang migreklamo, masaya, potang ating pamangan. Masaya, potang ingatan ng biye. Inyapin po itamong ngeni ingatan nakatamo ng Diyos. Hanggang ngeni pa ka na nakatamo. Babyanin kayang katawan at daya. Ban kanita may kabiye tamo. Makirandam tamo karing kayang amano. O inay dapat ing gagawa na ning tao. Ing tinanggap kang Jesus. Makasadyang makirandam karing kayang amano. Kaibat, mag-share ya king responsibility. Sumao, watang ati Jesus keka alakang buring da akakita darano. Ingatan mo yung biye nung makanano ng iningat ng Diyos, ing biye tamo. Po? Watang ati yung Diyos keka i-Kristo yan ang sentro ng biye. Panekang mimisip nung nanong makakayap. Kalupan ng Jesus king Ebanghelyo. Watang ating Diyos keka, manyayag. Panemong isipan ng kapakanan da rin aluwang tao. Nya, oy ni po, itang bitak ng binye, peparakalanan ng ginutang. Itamo makanyan muna naman. Yan po. Nanuman nga share tamo. Kaiba na ning misa, may kirandam kayo po king kaya nga mano, may kirandam tamo, tanggapan tayo Jesus, kaiba lumbal tamo. Nung nanong depata ng Jesus, iyo, inggawan tamo. Pekamala ng biye, iningat ng biye, sinopano ring danupan, pepakanan ring danupan,
Pepa kaya paano rin masakit. Makanyan mo na naman sana. Inggawan tam. Potang yatyo. Yesus. King biyatam. Nano pa po ingasahan tamo kang Yesus. Potang gagawan tamo yung kayang kaburian. Nano pa ingasahan tamo kayo. Kaya tutuking Domingo, isundo tayo po yung kakatamong pamag-aral. Kasanting na po, potang susuyo ka kingapong Ginoo, masanting, potang susuyo ka. Dapat itong susuyo ka king Diyos, expect something. Nano yining expect something, kaya tutuking Domingo, iya po yung pigunaman tamo at pag-aralan. Amen. Ipasiyak tamo pong ining kakatamong kasalpantayanan, sasalpantaya ko, King Diyos, ipang mayupayang tutu, linalang King Banuat Yato, at kang Heso Kristo ang anak ng bugtong aginuta mo, pengagli king upaya ng Espiritu Santo, may bait kang Santa Maria ang Birhen, linasal alam ng upayang Poncio Pilato, mi pako king krus, mete at mikutkut, tinipaya karing mete, king katlong aldo, sinubli ang mebye, pepay tasya banwa, makalukluk wananing Diyos, ipang mayupayang tutu, ibat ka rin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabye, ampong menga mate, sasalpantaya ko king Espiritu Santo, king Santo Iglesia Katolika, king pamesamak ding Santo, king pangapatawad daring kasalanan, king pangasublirang mieding mete, at king bie alanganga. Amen. king pamamilataning dakilang propeta yung Moises, pepakanin ng Diyos ing kayang balayan king ilang. Ing Ginong Jesus ing propeta ding sablang propeta, pakananing kayang balayan, kapamilataning sarili ng katawan at daya. Nga tamo pong manalangin, Ginoo, tingiran mo ingaklis ning kekang balayan. Ginoo, tingiran mo ing aklis ning kekang balayan. Ginong Jesus, ika ing bayong Moises, inalilan mo ing kapamintuan king batas, king kalam na ning kasalpantayanan, at lugod king igpa. Emo kaya pa tulutan mananabo, king kailan pansin, panamdaman at alang lugod, apamamintu, king utos mo, ipanalangin mi keka, o Ginoo. Ginoo, tingiran mo ing aklis ning kekang balayan. Maligayang Ginoo, king kekang pangataw, aranasan mo ing katutuan at katapatan ayadwan ning kasunduan. Ipagkalumong atok yan mi ing kekang alimbawa, ipanalangin mi keka, o Ginoo. Ginoo, tingiran mo ing aklis ning kekang balayan. Mapamakalulong Ginoo, melunos ka karing kekaldan, at pepakanan mo ring libo-libo, ipagkalub mo ing dakayanan mi, laring danupan at magobra, king masinsinan, para king katarungan, panlipunan, ipanalangin mi keka, o Ginoo. Ginoo, tingiran mo ing aklis ning kekang balayan. Mayupayang Ginoo, ing Eucharistia, ing manimuna ng pagmulan, ning tune asal king bie, kapamilataning pamagmasusi, king kekang kamatayan, at pamanyubling mebie. Ipagkalab mo kaya kami ing sika ng marap, bitmong kasalpantayanan, king aldo-aldoming kasakitan, at lumipig, king pamikasalami, man karin atagpuan iti, ipanalangin mi keka, o Ginoo. Ginoo, tingiran mo ing aklis ning kekang balayan. Ngeni po adwan tamo ing sarilitang kapagnasan. Ginoo, ipagkaloob mo kaya kami ing pamanalastas king kekang kaburian at pamalak, para ti kesa nang lalapit ban mipasiknangan king pamangan asidya mo para kaya kami,
Ikapos mo kaya sa aking sablang pamikasala, ang aking miras kaya siping mo king ligaya banwa. Itiyadwan mi king kapamilatan ng Kristo, Ginumi. Amen. Handog namin sa iyo, Ama, ang pinamayan alam na ito. Handog ng bayang umaasa, sumasambot ako, Ama, sa iyo. Nawa'y dalhin ng iyong anghel ang aming panalangin sa'yo, dambana. Katulad ng halibuyok ng insenso, umaakyat sa kalangitan. Handog namin sa iyo, Ama, ang pinamaya't alam na ito. Handog ng bayang umaasa, sumasambot ako, Ama, sa iyo. Nawa'y ang aming kaloob maging si Jesucristo, aming Panginoon. Ang sinumang tumulabat makisalo ay mabubuhay kailanman. Handog namin sa iyo, Ama, ang pinamaya't alam na ito. Handog ng bayang umaasa, sumasambot ako, Ama, sa iyo. Manalangin tapo kapatid may ting kakatamang dawon, ing kakatamang tulat kasakitan king biye, matanggap ngan king arapaning Diyos, igpang mayupaying tutu. Tanggapan niya saning Ginoo iting daon karinggamat mo, king ikapuri at ikaligaya ning kayang lagyu, king kakatamong ikasaplala at ing mabilog ng Santa Iglesia. O mapamakalulong Ginoo, pabanalan mo retingayin at bustan mong iting spiritual ming sakripisyo, gawa na king alananggang regalo keka, itiyadwan mi king kapamilatan ng Kristo, Ginumi. Amen. Ing Ginoo manatiliya ke kayo, At keka antimurin, iyat nayo ring pusoyo, makayat nano king Ginoo. pasalamatan tayong Diyos, ag Ginoo tamo. Iti karapat dapat at matulit. Tunepin, karapat dapat at matuliding, pasalamatan da kang paradiet numan ka rin. O ikpa, Diyos king alananggat lubos mayupaya. At yuke kayong kaming pangatyu, pangimut at pangataw. King pamibiyebiyemi aldoldo, daranasan ming kekang lugod. King lugod mong tenam, king meto yatu, binyenen ing kekang anak, ing Espiritu Santo, bilang mo munang bunga, ababiye garantiya, king akayabe mo kami, king siping na kapilanman. Ulinita kambeda ring sablang koro ring anghel karin banwa, daralit ming kekang ligaya, layon makiabe alang tuknang, babiye kapurian keka at ngaming kakanta. Namin
tunay kapin banal o ikpa, ikay ang panibataning sablang kabanalan, ulinita pagparalumpumi, pabanalan mo sa detingayin kay ngumpayan ng Espiritu mo, ban para kaya kami, magawalang katawan at daya ning Ginoming Kristo. Bayami daon ko sang lubking pamaylas at kamatayan, kinuwaning tinapi, at pepasalamat siya keka, piraso ni, at binyene ka rin kayang disipulo nga na, tanggapan niya iti, ikongan at kananye, iti yung kanakong katawan, amidawon para kaya kayo. Makanyan mo naman kay ba't ni ngapunan kinuwaning kalis, pasibayang pepasalamat keka, binyaning kalis ka rin kayang disipulo nga na, tanggapan niya iti, ikongan, minum ko kaniti, iting kalis ing kanakong daya, ing daya ning bayo at alananggang tipan, ang mibubu para kaya kayo at para karing sablang tao, bangketang mi patawaran laring kasalanan, dapta niya iti bilang kapigkaganakan kanako. Ing misteryo ning kasalpantayanan, inyangin ing kaganakan miyoy pa, ing kamatayan at pamanyugli ng mebiyan ng anak mo, daraon miya kaya kaiting tinapin ing biye at ing kalis ing kaligtasan, lain ming pasalamatan kaya ka, ing pepalyarian mo kaming matampang talakadarapan mo ban sumuyo kaya ka, mapakumbabaming pagamuha mo, kingi kaming ang sanang misulusulo king katawan at dayang Kristo, tipunan na kaming anting metong ning banal ay Espiritu. Ganakan me oy pa, ing Santa Iglesia mong makalaganap king meto yato, bamiganap ya king lugod, kambenan ing kaya kaming Papa i Francisco, at ing kaya kaming Obispo i Florentino, ing kaya kaming Obispo i Merito i Pasiano, ding sablang obispo, pari, diakono, at magpari at magmadre, religyoso at religyosa, at ding laiko. Ganakan mula naman ding kapatid ming pepaynawan at manenayang subling miye, at ding sablang mayang nabiye, lalang-lalo na yamong lari. Tanggapan mo sana king maligaya mong arapan, pakaluluan mo kengan, gawan mo kengan karapat dapat magkamit king biye alananga, ban kaya bening nuan a Birhen Maria induning Diyos, kambenang San Jose, ding apostol, at ding sablang banal, at tinupad kim malmong kaburian, king kakabaning panawon, purian dakat paligayan, kapamilatanang Jesucristong kekang anak. King kapamilatan ng Kristo, kambenat kaya, igpang mayupayang tuto, kagumning banal Espiritu, pupurian dakat parangalan, manggaman king alananga.
ni manalangin tamong mipnong kapanaligan king igpa, karingamanong tiro na kaya katamo ning Ginoo. Isamba niyaing lagyo mo, tatanging kaarian mo, ni pamintuan ilong mo, ketisuli antibanwa, ni pamintuan ilong mo, ikakanan mi kingaldo-aldo, ibigay ka kinalungeni, ampun ipatawad mo ke kami, ding salami keka, anting pamamatawad mi, kareng mi kasala ke kami, mangae mo ke ay sa pintukso, unay kabusking maro. Ikabos mo kami o Ginoo king sablang marok, malugod mong ipagkalubing kapayapan king panawod mi, ban king kasaupaning kaya kang pakalulu, parati kaming mikabos king kasalanan, at miligtas kami king sablang kaligaligan. Kabang manen ay kami kambening maligayang kapanaligan, king panyatan ng Jesucristo, kaya kaming talapangabos. Uling ke kaarian, ating kalupayan, ating ligaya, hanggaman kinalananggan. O Ginoong Jesucristo, sinabi ka rin kaya kang apostol, ing kapayapan lalakwan ko kaya kayo, ing kapayapan ko babiya ko kaya kayo. Emos saan po babalik danding kaya kaming kasalanan, no nilawan mo yung kasalpantayanan ng kaya kang Santa Iglesia, at pamayapan mempong bilugan agpangking kaburian mo, ikay mabibiyat mag-ari manggaman king alanangga. Amen. Ing kapayapaning Ginoo, manatili sa kapilanman kaya kayo. At kaya ka antemurin, Ipakita mo po ngening may kakametong tamo king kapayapan. Kapayapan po kaya kaingan, kapayapan po. Cordero ng Diyos na nagalis ng mga kasalanan na sa libutan, maawa ka sa amin. Cordero ng Diyos na nilalukod, ing kasalanan
o ni Ginotang Yeso Kristo, ing makaibi tune kapayapan at kaligtasan kaya katamangan. Tanggapan tayo uling nuwan lading mayaws kingapuna ni Cordero. Ginoo, ako matampang tanggap kaya ka, tapos tigkasme nga mano mo, kumayap na ako. Katawan ng Kristo. Amen. Para king organisadong pamagkomunyon, pakisabi pong mayap karing sablang makasadyang makinabang na manatili tamo pong makatalakad at paninayan tala king kaya katamong pwesto ring EMDC o pari para naman karing makasadyang tanggap king katawan ng Kristo, lukluk tamo po o siklod tamo, dakal pong salamat.
Panalangin tamo. O Ginoo, pagkalubmay kay kami ing sikanan ning bayong die, kapamilatan ning kalam na ning banal Eucharistia. Ipamingwa mo kami king lugod mo, at isadyam kami para king alananggang pamanatbos. Itiyadon mi king kapamilatan ng Kristo Ginoo. Amen. Orasyo Imperata. O Diyos ay pami, lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Adon mi keka ing kambilan at ingatan mo kami laban king COVID-19. Ape pasakit na at meka matena karing dakalataw. Ipanalangin mi antabayanan mo ring taong mitutukan manintun panulo para kaniting sakit at mampat king pangakalat na. Kambilan at ingatan mo ring doktor, nurses, at ding sablang lilingap ka ring misalunan. Ban makasuyo ka ring masakit, kambening belwan, at masabal. Ipanalangin mo laretang miyawan na, kumayap na lasanang malalagwa. Ingatan mo laretang lilingap karela. Pagkalaman mo lang alananggang kapainawan detang miyang nabiye. Pagkalam mo kaya kami, ing grasya mo kaniting masakit at panahon. Ban magobra kami para king ikakayap ding sabla. At bang makasaog kami karetang at yuking pamangailangan. Ipanigapumi keka, ing patuknangan mo na ing pangakalat niting virus, ating pangakabos mi, karing takot mi. Pagkalam mo iti, king kapamilataning Ginoming Jesucristong anak mo, ang mabibiyang pong magari kambe mo, king kametunganing Banal Espiritu, Diyos, manggaman king alanangga. Amen. Lalam na puning kayampunan mo, magsakdal kaming magkanlong o kabanal-banalan na induning Diyos. Emo sana pisawili ingaglis mi keka, king kagulwan mi, nune bagkus mo kaming ikabos, king sablang panganib o maligaya at kanwana na Birhen. Amen. Birhen de los Remedios, induning kapaldanan, Ipanalangin mo kami. San Rafael Arcangel, Ipanalangin mo kami. San Roque, Ipanalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, Ipanalangin mo kami. San Pedro Calunsod, Ipanalangin mo kami. Luklok kayo po sa guli. Atin pong announcement, mumuna in publication of diaconal ordination bonds this coming September 23, 2020, 9 a.m. Wednesday, Seminarian Jefferson Gambito Bacani, Seminarian J. Carr Suniga, Seminarian John Senon Dison Tulio will be ordained deacon at the Archbishop's Chapel, Archobispo de San Fernando, San Jose, City of San Fernando. Let us pray for brothers Jefferson, J. Carr, and John Senon, that through the help of the Holy Spirit, they may fully prepare themselves for their upcoming ordination. Anyone who has reason to object to their ordination may communicate to the parish priest or to the archbishop. Thank you. Number 2, Blessed Sacrament Adoration Chapel. The Blessed Sacrament Adoration Chapel is now open every day from 8 a.m. to 5:30 p.m. Ulitan ko po, in chapel tamo, Blessed Sacrament Adoration Chapel,
is now open from every day from 8 a.m. to 5:30 p.m. Please observe health protocols when you visit. Number 3, fundraising sale at the patio. We have a little fundraising sale at the patio. Please check our face shields and other merchandise for sale and help raise funds for our parish. Atin tamo pong face shield, kaya 60 pesos lamo po. At nanumaning nga sobra tamo, biya po keng parokyal. Medyo magluwad pa po siguro yung COVID-19 na yan. Let us protect ourselves and protect others people's lives. Basta ting importante po, nung lumwalta mo, mag-face mask o kaya face shield o malyari lang piyabe pureta. At paneta mong manos gamat, personal hygiene, ang po pa pong social distancing. Bangkanita, alabanan tayo po yung COVID. Kabangalang vaksina lang panulo, makanyan tayo mong sambutan in COVID-19. Distancing, face mask or face shield, ang po pa pong personal hygiene. Po? So, ini po yung gawan tango, bangkanita, eno darakal ding nating kaso keng COVID-19. Gawan tamo po yung kakatamong part. It is a shared responsibility. Emo po yung gobyerno yung ating responsibility. No naitamongan. Kalupan ng Ebanghelyo ngeni, Jesus sinyer na po yung responsibility. Inabeno po dening alagad na. So, dakal po salamat ang pang mumuran. Tuloy po ang ating maliit na patinda kahit medyo maulan. Nasa shaded area po ang sa ating driveway sa kumbento ang mga paninda. Po. So ngayon mo po ini, po tawas sa biyenda, magtinda niya pala yung parokya. Uli pong titak lamo po rin pondo tamo. Balo tamo po iti magkasakit tamongan. Gusto po nga lang sinaog kaya kami, keng parokya, tanggap na keng labada kanini. Keng pari, puwata manakit kong malang ka rin, nakarakal. Tanggap keng labada. Keng pari, nung ako po sumaw, inyapin, sumaw tamo po, sumaw tamo keng kakatamong parokya. So, dakal pong salamat kayo, ulit-ulitan ko. Salamat king kaya kayong pamamuntaketi. Baluye nung nukar niya yung tune pibanjan, yung tune perlas king biatam, iyapin, in Diyos. Talakad tamo po, ing Ginoo manatili kaya kayo, At kaya ka antimurin. at bendisyonan na kayo ning malugod at Diyos at ing kaya kayong pamilya, ing igpang, ing anak, at ing Espiritu Santo, Amen. ing Santa Misa mi daw ne umetana king kapayapan. Salamat King Diyos. Para apanatilian tamo ing metrong laut king bawat metong, pakisabi mi pong manatili tamo karing kaya katamong pwesto at panayan tala po din kaya katamong asherets. Ituruda po kaya katamo ing istong dalanan, paluwal king kaya katamong pisamban maragul. Paga na kami po na etala po kakalingwan babaldug king kaun, ding kaya katamong contact tracing forms, makakabit karing lele pasbul. Dakal asalamat po.
Mapilang kapabaluan king pamamukulat ng pisambang maragot. Eye kakalingwan ng pamanyulod face mask pachelul walong munta pisamban. Magdala kong sariling payong nung sakaling muran o mapali kabang manenaya king pila palugpisamba. Mayap nung magdala ka ring sariling alcohol o sanitizer. Bayo ka lungop isamban, dumalan kang body temperature check. Eye kakalingwang kwanan in kaya kayong contact tracing form. Tukyan may asher kilog, bangit turo na ng nuka rin kamalyaring lukluk. Magdala kang sariling panyulat para king pamamilap ng kaya kang contact tracing form. Mapilan mong parishioners ring malyaring lungog pisamban. Tukyan taya ang physical distancing kilog at kilwal pisamban. Panayon tala ding ashers para duangan ding kaya katamong ngayon. Alapang holding hands kabang pangan dyan in ibpami. Antimurin king pamamya kapayapan. Iyat-chat la ding adwang gamat o palad para king pamananggap hostya. Ela pa mo malyaring uman, apisan, putal nandeng hanggang malayamahit king pisamban. Kaibat ni Misa, kakalingwan ni balik din kaya kayong contact tracing form.
ng